Abot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang sa kararay, maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay kan Radyo DCGB. Biyernes po ngunyan. Minapa sa indo na naman ang programang 3D sa GB. Ang programang ini atong sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Taralda po. Nangungumusta sa Lambang Saro sa Endo. And syempre nag-iinbitar na sabayang kami digdi sa programang ini. Sarong oras man sana. Sa lado technical si Jun Napoles. And ang sa tuyang mga OJT from SSU, Sorsogon State University. Sa newsroom, ang Tres Marias, tulong mga magagayon na daraga. No rin daw digdi ang Anyway, mag-rorestore tabi kita. Mga nakatutok sa DCGB News Online, sa DCGB app, yaon sa mga harong ninda sa opisina, maray na hapon po. And siyempre sa traditional radio. Sa man kamutabi ngunyan, napigabot kan sa tuyang broadcast. Maray na hapon tabi. Sabi, ngayon ka lang po, may magandang sinabi. Nagangalas nga na ko sa Indo. Kung natasagol ngayon, araw kayan an kamugtakan Indo. Mga 2027 na lamang. Ay, ko na lamang kung ano dyan, mga preparasyon. Yan. Anyway, so, diretso po kita kan sa tuyang mga istorya ngunyan na pagkahapon na ini. Sa Lunes, iyon na pagsasabitan na ikalimang State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Sarong taon na, itong sinabi niyang mahiya naman kayo. Yan. May nasupog daw. Inda.
what do we expect sa magiging sona ni Presidente Marcos? Ano? So para daw sa karahayan, banwaan, or kung ano. Yan. Ama na ang script na gigibuhon o babasahon ni Presidente Marcos. Ayo. So, mga more than 2 hours ang siguradong anong ngaran kayo ni? Yan ang speech kan Presidente. Mga araw kayo oras, na poon kayan or mga alas 3 nin hapon. Yan, ano? Okay? So, may mga expectation man an mga o yan ang mga opisyalis lokal kon ano ang sendang piglalauman na o yan ang makakaabot lamang digdi sa to. Iyo? Yan. Magayon baga kon araw kaya na nag-expectar siya, naglalaom siya, nin kung anong mga pahayag na makakatabang digdi sa to. Iyo? Okay. Kasubago, nakaoron mi si Mayor Vic Perete Candaraga. Yan. Ano ang siyang malalauman sa magiging sona ni Presidente Marcos sa Lunes? Dahil maguntas sa iyang pahayag. Yan. Andali lang. Okay. Yan ito. Sona si Presidente Marcos, anong expectation mo sa magiging laman kansona niya na makakatabang sa daraga? Ito ang sarong epekto dyan, ining ang kuryente ta, kung ano talaga ang dapat ibuon. Ang paglangkaw kang singin, asing rehabilitasyon kung ipapadagos, siyempre. Ining epekto pa kang pagtaas kang gasolina, dakulao na bagay sa mga daragin nyo. Aram tabaga, hindi sa tuya, dakulon talaga ang nagtitios. Lalo na yung sa tuyang lugar, agriculture, ano ang may katabang niya sa mga farmers, hindi. Lalo na sa nagka-arapektahan, hindi sa kan pag-usong kang mayon, ano man ang gigibuon. As in, talagang, saro sa experience ko, pinakahaloy na ining, hindi talaga pwedeng magtukad duman sa 6 kilometer danger zone ang sa tuyang mga kaimanwa. Kaya, ano ang intervention ng gigibuon? Sana ma-address man yun eh. As in, siyempre sa politika na magiging stable kita, no? Ganun, sige, kita na. Kaya, sana maging kalmante, as in, maging ano ang progreso dito sa tuyang lugar. Nagpuputok tayo ang istorya sa Sokpin na ma-invest talaga digdi ang Meralco sa alay ko. On your part, as public servant Candaraga, ano, advantageous yun sa tuya o ano tabi? Ang pagkakaram ko, may utang ang alay ko na 5 billion, no? Pag may itong sa LMP, ano kaya, i-assume nila sa utang o dahil? Kulaon ba ito? Ano? Aram tabaga di, medyo ang pagbakal kang kuryente, spot, bako man so, pang haluyan. Taday man talagang kwarta ang alay ko. Pero, nadaw sunado mo kung ani, nagbabakal kita sa sari-sari store, bako man sa darakulang Supermarket. Kaya talagang mamahala ang kuryente. Lalo na ngunyan na summer, talagang mamatian taman. Sana makahangos man kitang matawang kitang magayon na serbisyo. Kung matawang kita kang miral kung magayon na offer na tadahin. Ano? Pero sa ngunyan, siguro, halatong tayo ang rehabilitasyon na pigigibo mo niya, lalo na din sa banwaan ng Daraga na yaon sa substation sa Kulyar, na sabi, matatapos na. Kasi nahihiling ko man,
pasisiring dyan sa barangay Baskaran. So, rehabilitasyon kang linya kang kuryente. Okay. Okay, so yan po ang napahayag ni Mayor Vic Perete. Mananangod dyan sa expectation niya sa magiging SONA ni Presidente Bongbong Marcos. And kanayon, reaction niya duman sa nagluluwas ko niya na istorya na ma-invest allegedly may mga negotiation na sa Meralco na iyo ang magkapot sa pamamahala asin operasyon kan Albay Electric Cooperative. Yan. Sabi baga, kung asumiron ngaya ang utang kan Aleco, sindanaan mag-asumir kayan, sindana magbayad, why not? 5 billion? O, saan mo puruto na yan? Although, pabor man si Mayor Perete na ipadagos muna ang rehabilitation. Tegwa ki 1.2 billion na pundo na itinagama para sa rehabilitation kan Aleco. Ang pagbugtak nin mga substation diyan sa Kulyat, duman sa Duunaw, Ligaw, etc. Na once operational, baka lamang mabawas-bawasan ang kada bes in cuando na brown out digdi po sa satuyang lugar. Tadakuluno na ang konsumidor, kulang ang supply nin kuryente. Yung baga, okay, kada bes, mapalsok. Tadakul ang nagkukonsumo, kulang man ang supply. Garo masanayan supply and demand. Grabe ang demand, kulang ang supply. So, pabayaan tango na ngaya na yan ang ipagpadagos so rehabilitation. So, inda kung sara irisay ang proponent ka ini na maglaog digdi subiral ko. Putok na bagayan na tabi na ma-invest sumiral ko. Nakauron na ninda si Manny Pangilinan na yuan mamayokan na Meralco o kung ano. And why? Natatakin na kay Puwan na pribado na ang magmaniar kayan. Ano ang mga bintahe, buda disbintahe kayan sa mga konsumidores. Ngaya, sustenido ang supply kan Meralco. Tata duman sa Metro Manila, diyan nagbabrown out. Man, dakulo man duman ki mga problema. No di, ang Meralco baga, Metro Manila and Southern Luzon, nagsusupply sinda and part of Central Luzon. Ikon makaantos na digdi sa tuya, ano ang mga dapat nagrebuhon? Buda, di man pwede dyan magdesisyon so nagkaperasa na. It is up for the people. Ta kooperatiba baga tabi kita. May say kita dyan. Kaya nga ni baga, may mga pag-General Assembly, imbitado ang gabos na mga konsumidores. Yan. Okay? Ining mananangod sa supply nin kuryente. Na I think dakol na mga investor an malaog digdi sa to. No di ta fluctuating an supply ng kuryente sa ibang mga negosyo natatalamatam na mag-invest digdi sa to sa Legazpi or sa Albay. Yan. Yung baga, yaon nga sa endo ang source. And yet, araw ka ni ang supply nindo, tapos nga ang presyo ka na kuryente, araw ka ni, kasukat, kita baga, nagbabakal man sana ki kuryente sa mga supplier.
an aliko distributor man sana. Iyo? So yan. So yan sa mga kinakaipuan yun. I just don't know. Baka lamang pasadahan ni Presidente Marcos ini mga problema tadigit. Tapos kung masinadigdi sa to, nationwide baga arog man ka ng problema. Kaya nga ni may mga pigapod kitang color coding sa yan ang power supply. May yellow, may red, yan. May mga gustong sabihin yan. Pag yellow color ngayaan power supply, arog kayo ni ang gustong sabihin. Pag red, talagang delikado, etc. etc. Ano? Sana matawan man lugod kay atensyon iyan kan sa tuyang presidente. And iba pa, siyempre, sukabuhayan kan mga tao. Sukabuhayan kan mga tao, dapat ma-address man iyan. And siyempre, ining mga problema, mga socio-economic problems kan sa tuyang nasyon. Kung papaano kita mag-angat-angat man lamang. Ano? It seems na kumbaga nauudya na kita as far as economic growth is concerned. Ano? Among Asian countries left behind na sa Pilipinas. So mga dati ka itong mga maluya ang pag-asenso, ngunyan asensado na. Dati-dati, ano, sa Southeast Asian countries na, sa mga nanganginot ang Pilipinas as far as economic growth is concerned. Pero ngunyan, it seems na nadalampasan na kita kan Vietnam. Vietnam. Ano pa? Myanmar. Cambodia. Ining mga Singapore talagang ano na talaga yan. O yan ang asinsado na yan. Indonesia. In Brunei. Napauno. Ano ang nangyari? Ilingon nindo ang pigaapod tang economic growth, super capita income kan mga tao, alangkaw lamang. So purchasing power kan mga tao, alangkaw lamang. Pero ngunyan, maluya ang sa tuyang purchasing power. Iyo? And iyo pa nga niyan, dakol pang mga problema sa lado kan ekonomiya. Ano ining mga nasyon na sa ibang lugar? Paano sinda nakakadakol kan pigaapod tang gross domestic product? Ano? Yan. Paano napapalangkaw ninda? Tama na pagmanihar. And at the same time, yung nga nabigsasabi ta, turismo. Tourism, ang saro sa mga dakulang faktor kung nata ta nag-aangat ang ibang nasyon. Tourism bagang ngunyan ang number one contributing factor para mag-angat ang sarong lugar. Digis na sa lokal. Digis na sa lokal. Ilingunta na dapat mapakusugta ang turismo. With that, siyempre, dakol ang madirigdi sa to. Dakol ang mabirisita sa to. Yan. So kinakaipuan ining suportahan kan gobyerno. Not only through tarpaulin or mga promo ads, kundi iba pang mga bagay tanganing ma-encourage ang mga taga-ibang lugar na magdigdi sa to. Sabi ko nga ni, baga kan enot, tourist is different from visitor. Ang visitor, nagpasara sa nadigdi, nailing siya na ngayon sa bukid, after that, mapasiring na kung sa ibang lugar. But ang turista, mina-stay, minatinir, ngaya mga 2 nights lamang o 3 days, digdi sa tuya. And sa paagi kaya, natural,
magastos iyan. Tapos siyempre, so akomodasyon, so pagkakan, etc. So transportasyon pa. Iyo? Sa ibang nasyon baga, araw ka yan, kung na ikukumpara ta na tourist arrival, digdi sa tuya, way far kita. Below kumpara sa ibang nasyon. Kaya baga, dakol na mga Pilipino, so mga origwahon, ngaya ma-travel kita abroad. Natata, abo ni dudagi sa Pilipinas, dakol mga lugar na pwedeng madumanan. Ngaya Siargao, Cebu, Iloilo, Baguio, Albay, Catanduanes, etc. Palawan. Baloon taman daw ngaya sa ibang nasyon. Iyo? Sa ibang nasyon, alangkaw ang tourist arrival. Because napapakarani ng maray ang mga tourist destination sa mga lugar na yan. Iyo baga, kaya mahilig mo baga, siya may mga promo ngaya araw kayo ni, sa Vietnam ngaya, sa kung anong mga lugar duman, sa Saigon, sa Hanoi, or sa Korea, Hong Kong, yan. Makukumparar mo talaga. Nga sa araw kayo ng lugar, dugi na ngayaan Pilipinas. Pero kung ilingon mo, aros kung igwaman duman sinda, igwaman di kita digdi, may mga night market man duman. Naigwaman kita digdi, ang mga pagkakaninda, iba siya na pakaluto. Kaysa sa digdi sa tuya. Tapos siyempre, kanya-kanyang, yan ang pag-preparar ka yan. So, hopefully, magkakatabang-tabang lamang yan. Okay. Speaking of tourism, naapot may man gararay si Alcalde Vic Perete, Candaraga. Tayo ba bagisin din dyan na pig-develop na kuweba? Iyan na milaos or naglaos under tunnel, or cave. Diyan sa barangay Nabasan ini. Na iyan na lugar na yan under kuwebang iyan. Sabi, ang tubig diyan pasiring duman sa Villar. So, man baga dyan? So, tunnel, kuweba man dyan sa lugar na yan. Underground river dyan sa Villar. Ang tubig ka, pasiring po lang digdi sa daraga. Haros magkataid man sana. So, igwa man sinda dyan sa daraga. Aloy naman ining lugar na ini na pwedeng i-develop. Na maging tourist destination. Nagpasyar na nga ni duman si Mayor Vic Perete sa lugar. Linaog niya na sa kuweba. Kinakay po na siya ng mapakaray to encourage tourists na magpasiring dyan sa lugar na yan. Pwede ka mag-kuro camping. And kung ano pang mga outdoor events na pwedeng gibuon dyan. But siyempre, Kaipuan ang kapital. Baka maging ganyar kay private sector, ipaagi sa PPP, Public-Private Partnership, na mag-develop kaya dyan. Sa dakul ang potential sa daraga na pwedeng i-develop, Not only iyan na mayon, maski sa yung kadumaman, sakop kaya ang Albay. Daraga Church, iyan. Igwa pa dyan kaiba. Diyan nga sa South, so mga paragibo kan Pamaypay o Abanico, Baskaran ba yan dyan? And iba pa.
Budyao Ruins. So, church dyan sa Budyao. Kinalot nan dati. Indangon yan kung nakasulit naman sa baka biyay na lamang na mantenir. Nalaog mo yan na Budyao Church na yan. Natambunan man pala niya kan mga nakaaging pagtuga kan bukid. Nawala sila dyan. So, ararumon. Okay. So, dangugunta sa pahayag ni Mayor Perete, mananangod dyan sa Milaos o naglaos sa underground river o cave? Historical Commission, as in ang tourism, National Tourism Office, kasabay siyempre ang opisina ni Kong Kaloy, talaga signify man na mata pa. So, pag natapos yung interview, anong mangyayari kayo? Anong attraction ang mangyayari mo? Ayun, bubugtag yung tang paagi na magiging sarungan sa attraction. Bakulang ining Kagsawa, bakulang ining Budyao Ruins, bakulang ining simbahan tali sa sentro ng talaga. Ito man sarong man na pwedeng agihan. Magibo kami mga ruta, tanganing pagbaba niya sa aeroplano, sa ilmaduman, maduman sa Nabasa, maduman din sa Farmplay, madiretso din sa pwede sa Baskarat, mahiling kang pag-ibo kang Pamaypay. Dakon sa mga pag-ibo kayo itong panahon sa simbahan, kasi dakon pa pwede kitang dumaan dito sa Panuan talaga. Okay. Yeah. Gusto mo mag-comment na sana? Okay. So yan ang short explanation ni Mayor Perete. Ayan, mananagot naman sa naglaos o milaos underground river. Sa barangay Nabasa na yan, dyan na sa south na parte. Ayan. Sumindurok naman si Mayor Perete. Iniling, sagod naman sa laog. Ayan. Makusukan na bulos kan tubig. Ayan. Unlike naman sa Huvillar na laog an balsa. At nakula talaga duman. Buda, igwa pa siya na duman kay Garo Falls na duman nag-rolokso, nag-kararigos sa mga tao. Okay? Sige. 32 minutos po makalampas ang alas 4 nin hapon. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ginebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Okay, sige, sa kadong kaptan kan sa tuyang programa 3D sa GB ngunya na pagkahapon. Maray na hapon kay Shirley Antequiara Bolaños. Salamat tabi sa pag-antabay kay Edsel Tumpang. Maray na hapon man tabi and Mamerto Alaurin
maray na hapon tabi. So mga nakatutok sa tuya sa DCGB News Online sa tuyang live feed ngunya na pagkahapon na ini. Okay? Sige po. So, diretso po katakan sa tuyang mga istorya ngunya na pagkahapon na ini. Sige. Ano pa? Lato na. Okay. Sige. Okay. Bueno, so sa pagpadagos po kan sa tuyang istorya sa Lunes, sabi ko nga ni sona ni Presidente Marcos. Pero dahil pa mo dyan session, although joint session ini kan Senado bura Kongreso. So mga senador, maduro man sa Kamara de Representantes. Pero doubtful kung mag-aratindir sa iba. Mala, siguro, majority sa na ma-aratindir dyan. Minority, hindi ako sana kung may mag-atindir. Yan. And iba man na nasa opposition, hindi ako sana kung may mag-atindir man. Mga pro Sara, hindi ako kung mag-aratindir. Pero permina yan, igwa kikorum. After kayan, ma-session na so Kongreso. Ma-session na so Senado. Dengo na ki impeachment trial. Suspendido ngo na yan sa Lunes. Hindi ako na rin ipadagos. Okay. Dugay na an ururon. Ngunyan, saro sa mga priority measure na tatauanin atensyon kan Senado, ini po na proposal na ipagbawal ang social media sa mga minor de edad. Sa ibang nasyon, igwa na kayan tabi nin lay. Nabawal sa mga minor de edad na mag-involto sa SOCMED, social media. Tamailing ngunyan, isipon ta sana. At the age of 2 years old or paitaas, ang kapot-kapot na cellphone, taratao na pati magparaduroon-doon kung ano amuyan indag irilingon. Tani ba paano? Maski pa yan mga kurokarton ang pigiiling, pang-aling-aling sa mga aki. Pang-aling-aling. Imbis iribi dyan sa gilid, titawan ki cellphone. Yan, ilingan ngaya, karton, kung ano dyan ng mga pwedeng iling-ilingon. So mga educational features lamang. May mga bintahe, may disbintahe. But, ining si ibang mga medyo duro-darakula na. Nakaka-browse na sinda kikun anong mga muya nagkakairiling ninda. Day man sinda nag-iisip kung ano ang magiging konsekwensya pag-abot kan oras. Nailing ko ngaya sa Facebook o sa YouTube o sa TikTok o kung saan pa man, naarog niya ka ini. Ano daw ngaya kung itry ko man? Yan. Kaya, yan, nangyayari na ngunyan ang mga kung anong klaseng krimen. Maranapon kay Alex GT, watching from Malabog, Daraga. Salamat tabi. O yan dyan sa Rapo-Rapo, sa Rapo-Rapo may aki na nagadan, sabi, nabuli sana.
nabuli. Hindi ako kon nakabuli sa mga kapwa, mga aki man, or mga kaklase, etc. Hindi ako napaano ito. And sa ibang mga lugar, naiiling paano ninda sa social media. Yan. Sabi ta na nga ni, ining mga bagay na ni, may mga advantage, may mga disadvantage. Nagagamit man iyan for educational purposes. Pero kung gagamiton para sa ibang bagay, iyan ang maraot. Kaya, tatawan ini ki atensyon kan Senado. Na ang rason nga ni Senate President Sherwin Gatchalian, ipigbawal nga ni nga sa ibang nasyon, why not in the Philippines? Arugon taman nga kung ano ang pigbabawal duman sa ibang nasyon. Ta sa ibang nasyon, nakareparo naman. Na nagdadakulman ang mga violence or krimen na involto mga minor de edad because of exposure sa SOCMED, social media. Yan. Ano? Ilang unta kung ano ang pwede mangyari kani. Pero kamutabi, are you in favor na ipagbawal sa mga minor de edad ining SOCMED na ini? Ang paggamit kan SOCMED, social media. Yan. Grabe ang influence baga. Ano? Dalang kaining makabagong teknolohiya. Pati nga ni ang mga aki ngunyan baga, mairing mo, mga high-end cellphone ang gamit. Mga matindi. Abo na pati kan itong digital. So cellphone bagang ano siya na, yan ang kan mga panahon, 3310 nga alimbawa, arabo na kayan, dapat igwa ki video. May camera ang cellphone. Dapat kumpleto ki mga apps. Iyon ang yan, amuyakan mga aki, yung gura ano yan. Ababa na ang 20,000. Lalo na kung sa mga iPhone, mga 50 milyon yan, uyog-uyogon mo yan. Para garamit ka mo kay mga mahalo na cellphone, magiging alkagwete lamang iyan sa buhay nindo. Nataman ngaya, sige, magparadrespida ka mo dyan kay mga marayo na klase nin cellphone sa dalan o bien sa mall, kung da iyan irikiton. Di nga is not inda. Baka, mairibi ka mo pag-abot kan oras. Sayang ngayon, nawara ngayon sa iPhone 16 ko. Uyog-uyogon mo yan. Kansukat pa, bigla para display mo. Maski nga ni nasa bag, so mga mando, naiiling pagalayon yan. Napasimbilihan ka sana, ay tapos ka. Maray pag nga binakal ko, so baratuon sana. Dahil ka lamang makulog kipayo. So, ini po proposal ini duman sa Senado. Sabi ni Senate President Sherwin Gatchalian na ipagbawal sa mga minor de edad ang paggamit kaning mga SOCMED. Yan. Paano mo monitor yan pag-abot kan oras? Baka kung yaon sa arong, so mga magurang naman, ang bahala ka yan. Yan. So paggamit kang cellphone sa eskwelahan, importante mga magkatabi ni. Kung may mga emergency, pwede. Pero bawal man nga ni sa mga eskwelahan na maggamit ang mga aki kay cellphone during class hours, including teachers. Bawal man. Baka nasa pagleksyon ka, o to sige ang burublog mo, di man pwede yan. Anong maukudan kan mga aki pag-araw ka yan?
Ano? Okay. Sige, so ilingon tata, siyempre maagi pa man ini sa proseso tabi. Iyan na proposal na ipagbawal ang social media sa mga minor de edad. May proposal man nga ni kaya naramdaman ako na agadon sa mga alam mo kay Meta na i-take down ining mga kung ano-ano dyan ng mga daiman kaipuhan sa na application. Ano? Yan. No di man kinangyayari. Okay? Sige. 15 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon digdi sa tuyang programa. And siyempre, dakol pang mga proposal, mga proposed measures ang kaipuan man na may pasar sa Kongreso na magkakatabang sa tuya. Lalo na ngunyan na mga panahon na ini na nasa tao kita ng krisis. Iyo? Rumdumon ta na ining mga pigtataong ining ayuda kan gobyerno, sabi ko nga ni, band-aid solution man sa ini. Bako ini pang matagalan. Iyan ang mga uro-ayudang iyan. Ngunyan siya na iyan. Marangani, natatapod. Daiman natatapod. Ano? Daiman natatapod ang gabos. Na pararayo masanan estado. Bako? Maralamang intiro, daiman, minsan, sa mga kwalifikado siya na ngayaan makaresibi ka ini. Paano man sa iba, nagtutios man? Iyan, napigtataong iyan, bako iyan solusyon. Temporary siya na iyan. What we need is permanent solusyon sa mga problemang pig-ampang ta. Paano nga? Empleo, trabaho. Ayan. Paano man mga magkatrabaho ngaya? So iba, arabo na magtrabaho ta, nag-aalat na siya na, ngaya may maabot na naman ngayang ayuda. Iyo na siya na, kaya si iba, iuga ka na lugod. Imbis ngayang mag-ilamon sa bulod, dahil na ngaya ta, araw nga kayo mo, pagal kaya na magparaka dyan. May pigdalao man siya nga katang maabot. Abutan ka kay 3,000 o 2,000. No rin ang masunod naman kayan. Ang 2,000 mo yun o 3,000, pirang aldaw sa na yan. At nga nga magdakol, ibulang ta. Yug-yugon mo yan. Kung manggana. Kung madaog ka paano, bahala na nga yan. Yun yan. Iyon ang sistema ta. Bahala ng system. Kung tumama ngayon sa bulang, o itaya sa waiting, mareray. Iparuling ta ngaya. Kung may pierde, yan sana. O bien, ikapital ta ngayon sa negosyo. Anong negosyo? Tindahan. Di pa nga na isarong simana, so kapital, nadarana. Tapig para orotang. Dahil ka man makasayuma. Pautang nga nga pa di. Pautang nga daw nga maski araw kayo ni sardinas. Lista ngo na. Yo, kung mo ba makontinuar, o sige, lista. Kan sisingil na so nag-utang, dispis na pa dito. Dahil pa nag-abot so ayuda. O paano na sa kapital mo? Dahil nag-iro. Hasta natunod sa tindahan, o di pa ano na? Maalat na naman ka mo sa dole out sa gobyerno? Baray kung Surushima na igo ka mo, ikon dae, paano man siya iba? Paano man matapod? Paano man mapaunran siya iba? Bako? Iyan. Yun ni kayod ang nasaro sa mga problema na dapat ampangon kan sa tuyang gobyerno. Kung papaano medyo mapaangat-angat ang buhay kan mga tao. And daita pagparasultaran
na mag-inugak-lugod ang mga tao because of this financial assistance, etc. Ano? Yan. Sabi nga ni Ibaga, turuan ta ang mga tao na magsira. In what way? Tawan mo kibigawnan. Buda may tansi, may ngaran kay ni banwit. Turuan mo kung paano ang magbanwit. Diyan sa dagat. Yan ang sistema. Takon na pagpapara patuodon ta ang mga tao nang iaarog ka ini. Inda sa na kung ano nabutan ta ka ini. Sige baga ang dakul kan pigaapod tang poorest of the poor. Sige man ang dakul kan pigaapod tang near poor. Pag-araw kayo ng kategorya mo, pirmi kang kasabay sa lista. Itong walang gutom program for peace and etc. Pero may mga kondisyones man tabi iyan. Di man ang aulugan na forever arog ka kayan. Iilingon man ang kamugtakan mo na ngaya after 6 months or 1 year, na bago lamang sa buhay mo? Nag-angat-angat lamang sa buhay mo, ngaya dae. Nata, dit man sa nangayaan na resibi ko. Yan. Dahil kang ibang trabaho. Dahil ngaya ta, yan ang mapagalo magparatrabaho. Kaya maglaom na sana sa taokan gobyerno. Yan. Di, bako sa gobyerno, naging kasangkapan pa para sa iba mag-inugak lugod. Mga able body yan. Mga masarig yan. Pero sa iba, maili mo pagkaaga, yaon sa gilid, sige ang churu-chirismis. Yung trabaho, dahil ngaya. Mapi-out nga sa masunod daw, uyog-uyogon mo yan. Iyon na sa nabi ka para aralauman. So iba lugod, dahil man nagkakasabay sa lista. Tapili man sa nabaga, so mga qualified sana. Naparayo baga nga tios kita, marararay nga kita, igwa ka kay hanap buhay. Siyempre, natural, maghanap buhay, bako magparalaom sa magkukuha sa gobyerno. Ayan. Ito yung abig sabi palliative. Kuritas kun baga. May lugad ka, nga nang day magdakula, tatapalan mo ki kuritas, ki band-aid. Yun na yan, ang sitwasyon man. Ano po? Okay. Sige. Sa nagkaparang minutos po na natatada, digdi po sa tuyang programa. Maray pa sa mga barangay, sa mga barangay na download na so 200,000 pesos na ayuda hali sa gobyerno nasyonal. Kada barangay, igwa po kay 200,000 pesos na ayuda. That is aside kan sa indong ira. Ini, pero ang barangay tadigdi, mga 42,000 gayod or more. Yan. Sa gobyerno, nag-initiate kilakdang na tawan sa kada barangay ki 200,000 pesos. Or so, kamutabing mga paraan tabay ta, aramo nindo sa barangay nindo, kon mapapasain sa 200,000 pesos na ayuda. For what? Itong 200,000 pesos. Ang kabanga ka ito, 100,000 pesos para sa ano man na proyekto na pwede nindong tagamaan ka yan. Di pwede pagbangaon kan mga barangay official. Masubit ka mo kay proposal. And may liquidation tabi yan. Kung saan na paduman so 100,000 pesos.
So another 100,000 is allotted para sa 5 scholar kan barangay. College. Tigba 20,000 kada estudyante. Ang problema ngunya, makulog ang payo kan mga punong barangay. Kung paano ninda mapaino-ino ang kwartang iyan. Kung pwede pa siya na ngaya na matapod. Pero 100,000, di man pwedeng pagbangaon mo yan sa 10. Nga tig-10 mil siya na ngaya, tanganing mas dakol ang makinabang. Di pwede. 5 siya nananggad. Tigba 20,000 kada saro. So mga estudyante ini. Ang problema ngunyan, sa barangay, ang mga aplikante, bako siya na 5. So mga darakulang barangay, sanggatos o sumubra pa, ang mga aplikante. Natural, ma-avail sinda mo yan hindi mag-avail. Kaya na programa, yugon mo 20,000? Tapos ka naman kaya sa short-term course? Siguro, 2 semester, pwede naman yan. O bien, sarong semester, depende sa course na kukuanon. Makulog sa payo, sabi kan mga punong barangay, an araw ka ini. Tadakul palugod an sa indang naresibing mga tuyaw. Siguro nga yakap, pinili mo, so makikinabang ka ini. So mga aranisa ng SA mo, so mga kapamilya mo sana. Talimaman sa nangani, yan ang makaka-avail. Na kung nadakulunon na aplikante, para anon mo yan? Bakong makulog sa payo yan? Yan. Nakauron may si punong barangay, si amigong Joel Orozco, kan barangay Rawis. Minapuruti na sa naman niya ang payo ko, amigo. Kasabay mi ini si Jojo na Orozco, kan mga panahon, kan nakabataang barangay. Siya ang kapitan, KB chairman dyan sa Rawis, ako magkato dyan sa Banyadero. Kaya, midbid ko ini si Kap Jojo. Yan. Okay. Arangas na sa nangaya, kumbaga, minapuruti na sa nangaya, ang buhok ta. Dalang kay ni, dangugunta sa pahayag niya, manangod sa bagay na yan. Mga barangay po, lalo na dito sa Legazpi. So, sa'yo po mapapaluman itong budget po, Tabi Kap? Hindi po ito 100,000 nakagabit na po ini sa 5 months mo lang. Then, sa 100,000 ay may proposal ng project dito pa sa Liga. So, dapat po ini may given na resibo. Then, sa picture kami implementation. Sa kuya po, sa barangay ko, pinili ko generator. Hindi po ba ng sitwasyon niya na sigang brownout. So, ito po mga 100,000 mapapadala ng tulo sa purchase ng generator na yun ito po na sa barangay. So naman tabi kap sa 5 eskola, ano sa proseso mo? Garo na kulunon ang mga aplikanting mo yung mag-avail ka ito? Ipo nga niya ang hulog ti payo ng mga barangay magtay, mga barangay official. Dakulong po ang aplikante ng naging eskola. Alagad 5 lang. So, nag-decide po ang council since dakulong ang nag-a-apply, inaging po ito sa raffle na sabi nga niya bawal na. So kami, maninindugan kami, nasimbagon kami, kunatagiligon kami na pinaraffle ko. Hindi po kami nagbubunot, nagbunot po sa mga aplikant na naging scholar kaya itong programa ng BBB. So, naon po kami sa mga scholar, nagbunot po 5 pangarap. Kung sisipa ang swerte mo, siya pa makaka-avail ng 20,000 scholarship program halipo sa presidente. Ito tabi ng mga aplikante kap, gapos ito nag-submit so mga requirements kompleto? Yes po. Then mo po sila makakakuha ng 20,000 kasi po sila nabunod, kompleto ang papeles. Kasi may requirements po, may guidelines po ang pinapigtaw ang local government unit Caligas po. Sumano ko naman sa another 100,000, ano pong project proposal fixing Yun po nga nang bagay ko sa bago na generator po dahil nga sa sitwasyon tango niya na sige ang brownout.
So, ikaw na pagkaroon ng council na maalok itong 100,000, i-allocate mo sa generator. So, sa ngunyan, baka by Monday, maghahanap na kay generator sa council na sutin po naman sa 100,000. Ano tabi ang isuisyon do kay Presidente kung sakaling kontrong giraray ining pagbaba tabi ng pondo sa barangay? Ano dahil na? Kulong sa bayo. Ural kami nagdidyan sa iyo, may nagkukulit. Tapos may mga issue pa na pinipimida sa mga eskola. May mga manuda. Which is salat po yan. Kaya sabi ko nga, kung ikaw man na maayuda, kami pasalamat kami sa ayuda. Sana, so will you na magpili. Ngayon din na kami tulungan kayo. Saro na nga naturo ngayon. So, kung si Sina agency ang makapo. Okay, Kap. Kung kamo po hapoton, gusto na nyo ilawas ang eleksyon sa barangay o dahil pa? Ako po last time na po. Naghanap na lang kami kung pilawas, wala akong problema sa kuya. Kung di malawas, hindi problema po sa kuya. May mga unfinished business ka pa tabi, Kap? So far tayo manuali na unfinished business. Kasi continuous ang project kasi barangay. Now, pag di na po bumagin pa ko na po akong kapitan, ikaw po itang pick up na turnover na dapat may turnover na kimaray, consistent ang po nasa kita. Okay. Okay, so ayan po si Kapitan Jojo Orozco Canaraves. Makulog sa payo. Ayan, yung managad baga, ang pagpili. So, ang ginibo niya is, nga nangyayon ding problema, i-raffle. Ang nagbunot sa mga mismong, ngaran kayo ni, o yan ang mga applicants. Mabunot mo sa pangaran mo, abaan ang swerte mo. Talimaman siya na, yugon mo, 200 na alimbawa aplikante, tapos, limaman siya na ang maswerteng mapipili. Paano sa mga daing swerte sa raffle? Paano ito? Bako? Parareyo ka mo. Parareyo nakasubmit kan mga requirements. Puro qualified. Hindi. Sabi nga ni Kayan, many are called, but few are chosen. Iyo yan. Dakulon su aplikante, pero diit man siya nangani an makaka-avail. Swertian talaga siya na. Ilinganan nindo sa barangay nindo kung an mga sistema man dyan. Basta antaramon, 5 barangay o 5 estudyante sa kada barangay. Makikinabang duman sa 20,000 pesos na sa scholarship program. Dako lang bagay na bagayan. Bako? Pwede mo na magamit iyan sa pagbakal ki gadget o kung kay pod mo nga ki laptop, pwede na yan. O kung ano pa man. Yan. Okay? Bueno, mga tugang parameters na mapaaram tabi kita. Digdi sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. Yan. 3D sa GB. Ngunya na Biyernes. Salamat asin Diyos magbantay. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high